الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला के फजल से आज से कादियान में bugünden itibaren Kadiyan'da Celsa Salana başlamaktadır. Bu Celsa Salana पार्टीशन के बाद से बाद लोगों के ख्याल में belki Pakistan kuruluşundan sonradaki celsa olarak kabul edilmiş olabilir bazı kimselere göre, fakat Kadiyan'ın bir durumu vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın köyü olmasından dolayı ve bütün dünyada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajının bu köyünden dahi çıkmasından dolayı ve bütün dünya ulaşmasından dolayı Kadiyan'ın bir yeri vardır. Bu Kadiyan'ın bu yeri İslamiyet'in tekrar ihya edilmesi konusunda kendisini bir merkez haline getirmektedir ve orada yapılan celsalara dahi uluslararası bir kimlik kazandırabilmektedir bu celsalara. Allah-u Teala'nın lütfuyla bugün orada 32-33 ülkenin temsilcileri vardır. Kadiyan'ın dahi bir önemi vardır. Ve orada yapılan celsaların dahi bir önemi vardır. Bu köyün, bu kasabada yaşayan Ahmedilerin dahi bir önemi vardır ve bu celsaya katılanların dünyadan değişik dört bucağından gelen Ahmedilerin dahi bir önemi vardır. Ancak bu önem gerçekten ancak bu bu köyde yaşayanlar eğer bunun ehemmiyetinin önemini verirlerse o zaman bu önem kazanacaktır. Bu celsaya katılanlar bu celsanın gayelerini elde etmek için bu gün ve bu geceleri orada geçirecekleri gün ve geceleri bu gayeyi elde etmek için sarf edecekler. O zaman bu önem kazanılacak. Bu gaye Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı ve zamanın imamı bu celsanın önemini beyan etmiştir. Kendisi ile biyet sözleşmesini yapmış olanların önemini beyan etmiştir Mesih Maud Aleyhisselam. Genellikle dünyanın hangi ülkede olursa olsun oranın ortamı o celsa katılanlara manevi olarak bir etki yapmaktadır ve bunu oraya celsa katılanlar belli ederler, zikrederler ondan. Fakat Kadiyan'daki celsaya katılmanın, maneviyatın başka bir rengi vardır. Oraya katılanlar bunu bilirler. Ve her ihlas sahibi bu rengi hissetmelidir de. Çünkü bu köyün sokaklarında ve o çevrede Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı ve Mesih Mevud ve Mehdi aleyhisselamın hatıralarının güzel bir kokusu vardır ve insanı maneviyatın başka bir alemine götürür. Kısacası bu çevrede insanın elde ettiği nasihatin dahi özelli bir etkisi vardır.
ve her ihlas sahibinin kalbi üzerinde होनी चाहिए। onun büyük bir etkisi olmalıdır da. इस जलसे में शामिल होने वाले Onun için तमाम शामिलीन ben bu celsaya katılanların, bütün katılanlara bugün buna dikkatlerini buna çekiyorum. शामिल होकर इल्मी और Celsaya katılarak से फैज़याब हों। siz bilgisel olarak istifade edeceksiniz. मकासद को भी अपने सामने Aynı şekilde o gayeleri dahi gözlerinizin önünde bulundurun ve daima onu hatırınızda tutun ki o celsaya बयान फरमाएं। katılmak için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onlara beyan etmiştir. Bence onlar इस्लाम के अल्फाज में ही Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimelerinde celsanın açılışını yapan benim temsilcim orada açılış anında mutlaka beyan etmiş olacaktır. Ben şu bakımdan benim düşünceme göre dedim. Çünkü ben açılış konuşmasını dinlemedim. लेकिन अमूमन Ne konuşma yapıldı. Fakat genellikle सामने रखते ही celsanın gayelerini göz önünde bulundurarak açılış konuşmasının konusu ona göre olur. Kısacası Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam तवक्कुआत को सामने रखते हुए Vesselam'ın beklentilerini göz önünde bulundurarak हर शख्स को celsaya katılanların her biri, her insan o günleri geçirmelidir. मैंने कहा O celsada söylediğim gibi birçok ülkelerin temsilcileri vardı. Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselam bir gayesini şöyle beyan etmişti. एक दूसरे Cemaat üyeleri जलसे के दिनों में birbirleriyle celse günlerinde birbirleriyle tanışsınlar मोहब्बत के ताल्लुकात ve kardeşlik ve sevgi alakaları kurulsun kendi aralarında. आज Onun için bugün और अखुवत के मयारों में ऐसी वसत पैदा हो गई है tanıtım ve kardeşlik seviyesi o kadar genişlemiştir ki कि कादियान के रहने वाला eşsizdir. Biz görüyoruz ki Kadiyan'da yaşayan genel bir insan और रूस के रहने Amerika'da yaşayanların ve Rusya'da yaşayanlarla görüşür. वालों Yahut Arabistan'da yaşayan Avrupalılarla karşılaşır. से देखते हैं Yahut onların hepsi birbirleriyle görüştükleri zaman जो मोमिनीन bir ruh görmek mümkün olur. वस्फ को नुमाया O da müminlerin, kardeşlerinin evsaflarını, sıfatlarını belli eder. होनी चाहिए। Ve bu böyle olmalıdır da bu ruh, दिल में bu vasfı, नफरत है bu sıfatı belli eden. Eğer bir insanın gözünde, kalbinde kibir varsa, अखुवत के जज्बे के o kardeşlerinin या एक शहर kardeşleriyle görüşemez. Bu kardeşlik hissiyle yahut bir şehirde yaşayan zengin kendi fakir या नहीं kardeşleriyle ister onu tanısın, ister onu tanımasın, ister onunla alakası kuvvetli olsun yahut zayıf olsun yahut kendi aralarında kırgınlık olsun. जरूरतें Ne zamana kadar bütün bu düşmanlıkları yok ederek, bütün kibiri terk ederek मिटाकर ve zenginlik ve fakirlik arasındaki farkı yok ederek दिखाते kardeşlik तकरीरें örneklerini göstermezse o zaman celsanın konuşmaları böyle katılanlara asla fayda vermeyecektir ve oranın çevresi dahi kendileri için faydalı olmayacaktır. भी बेफायदा होगा। Celsaya katılmak dahi faydasız का olacaktır. रूहानी माहौल भी Kadiyanın manevi bir çevresi, bir ortamı, böyle bir insanın kalbinin katılığından dolayı रूहानियत से खाली होगा। kendisi için maneviyaten boş olacaktır. बस अगर जलसे के मकसद से भरपूर फायदा उठाना है Kısacası eğer celsanın gayelerini elde etmek istiyorsanız tam manasıyla मकसद को सामने रख o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu gayesini gözlerinizin önünde bulundurarak ki celsanın gayeleri arasından önemli bir gayedir ki özellikle ondan bahsetmiştir Mesih Maud Aleyhisselam. बस इसको सामने रखते हुए सब शामिल होने वाले Bunu göz önünde bulundurarak katılanlar celsaya katılsınlar. और बड़े होने Zenginlik ve fakirlik
büyük olmak ve küçük olmanın farkını yok etsin. ذاتی رنجشیں بھی ہیں Silip atsın. تو यहाँ اس Kişisel eğer kırgınlıklar varsa dahi o ortamda طرح دور کرتے ہیں جیسے onlar birbirleri için öyle uzaklaştırılsın ki sanki hiç yok idiler. Kadiyan'ın Ahmedilerin müstakil orada yaşayanların kendi kalplerini yoklamalıdırlar. Kendi kalplerini muhasebe etmelidirler. Yüce Allah kendilerine bir fırsat verdi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın köyünde yaşıyorlar. Oranın çevresi ve ortamı öyle olmalıdır. Nasıl ki zamanın imamı istemişti, arzu ettiydi ve onun için cemaati terbiye etmek istemişti. Sonra şuna dahi özellikle dikkat etmeleri gerekir ki Yüce Allah onlara, yani orada yaşayanlara kendi hayatlarında başka bir fırsat vermiştir ki celsaya katılsınlar ve terbiyenin bu yüce fırsatından istifade etsinler. Onun için her nerede gelen bu sevgi ve kardeşlik alakası ve bu ilişkiyi kurarsa orada o köyde yaşayan her Ahmedi bu yolla kendisini muhasebe etsin. Acaba o bu gayeyi elde etmeye çalışıyor mu? Bu muhasebe sonra maddi arzulardan dahi insanların kalbini temizleyecektir. Ve ahirete doğru tam olarak eğilmek düşüncesi ve hissi ve his uyanacaktır. Allah-u Teala'nın korkusu olacaktır. Bu dünyanın arzularını aldırış etmeyecekler. Aksine veltanzu nefsum muakaddamat le gad ayeti kerimesine göre her can yarını düşünsün. Bu onların, insanların gözlerinin önünde bulunacaktır. Böyle bir çaba olacak ki biz Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için ve ahiret hayatının iyiliğini istemek için bu dünyadan biz neyi ileri götüreceğiz? Zühd ve takva iyi göz önünde bulundurmalıyız. Yahut maddiyatçılık örneğini mi sergilemeliyiz? Buna bakmalı lazım. Allah-u Teala'nın korkusunu kalpten silerek bu hayatımı geçirmeliyiz. Verdiğimiz biat sözüne bağlı mı kalmalıyız? Yoksa ve biat sözleşmesinin yalnız göğsümüzde onun bir rozetini takarak mı geçmeliyiz? Takva, kalbin yumuşaklığının vasıflarını mı kendimizde yaratmalıyız yahut da zulüm ve ahlaksızlık, terbiyesizlik ve bu gibi çirkin işleri mi yer vermeliyiz kalbimizde ve amelimizle mi bunu belli etmeliyiz? Aciz olmak örneklerini mi ileri sürmeliyiz yahut kibir ve bencillik vasıtasıyla başlarımızı kaldırarak dik tutarak mı yürümeliyiz? Doğruluğunun güzel incilerini mi yaymalıyız yahut kizibe yanaşarak Allah-u Teala'yı öfkelendirmeliyiz? Bunu mu yapmalıyız? Dini işler için kendimizi hazırlayarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu tamam etmeliyiz yahut maddiyatçılığın aydınlığını girerek bu gayeyi unutmalı mıyız? Kısacası bu muhasebeler ve amelimizi iyi bir şekilde muhasebe etmek bize söyleyecek. Ma kaddamat legad, biz nereye kadar bu ayet-i kerimeyi gözlerimizin önünde bulundurduk. Onun için celsanın bu 3 günü bu konuları muhasebe etmek için ve amellerimizi Allah-u Teala'nın rızasına göre yapmak için en güzel günlerdir.
रूहानी असर orada करने की तरफ भी रुझान manevi bir etkisi, bir insan birbirlerinin etkisini almaya eğilimli olur. Teheccüd namazı içtimai bir şekilde eda edilir. Güzel bir ortam yaratmakta olur bu çevre. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın और दुआओं की जगह secde ettiği yerler ve dua yerlerini बहुत से दिलों को बेकरार birçok दुआओं की kalbi तौफीक दे रही होती है। kararsız dualar yapmalarının fırsatını vermekte olur. इंतशार Mahsus hissedilmeyen yollarda बस इसके maneviyatı yayılmakta olur. भरपूर फायदा Kısacası bu 3 günlük कोई अहम नहीं bir kamptan en iyi bir şekilde istifade ettiniz जो इस मकसद ve को hiçbir हासिल ahmedi किए बगैर olmasın वहाँ से वापस लौटे। ki bu gayeyi elde etmeden oradan geri कादियान में gelsin. रहने वाला कोई Ve अहमदी ऐसा ना Kadiyan'da yaşayan hiçbir ahmedi olmasın. हो, जो इन 3 दिनों को अपनी इस्लाह का बेहतरीन Bu 3 जरिया günü kendi ıslahın en güzel haline getirmeyen olmasın. Ancak şu dahi gözlerinizin önünde bulunsun. रहे Buna dahi bağlı kalmaya çalışınız. या पैदा Ki eğer की है, değişiklik yaratmak istiyorsanız yahut yarattıysanız öyle bir değişiklik onu devam ettirin. मुस्तकिल Onu hayatınızın भी बनाना है। mustakil bir parçası yapmalısınız. और ये उसी वक्त हो सकता है जब वहां बैठा हुआ हर शख्स इस Bu बात orada का oturan her इरादा birisi करे कि हमने जो eğer söz verirse, niyetlenirse ki biz उस पर ताज़ fark जिंदगी bir değişiklik yapacağız. Hayatımız boyunca ona bağlı kalmalıyız. कि जलसा सलाना Bu पर irade करने वाली etmeliyiz. तकरीरें, Ki celsadaki इल्मी बातें konuşmalar जो हम सुने ve bilgisel sözler इल्म के बढ़ने के bizim जरिए duyduğumuz yalnız bilgimizi artmakla kalmasın. Aksine mustakil या bir आगे तौर पर şekilde दीनी इल्म बढ़ाने का जरिया ना हो। gelip geçici dini bilgimizi artırmasın. Aksine mustakil bir şekilde dinimizin bilgisini hayatım boyunca çaba sarf etmeliyiz ki dini bilgimiz artsın. कि हमने उन Sonra लोगों से kesin नहीं söz vermeliyiz, irade etmeliyiz ki öyle insanlardan olmayacağız ki onların sözü başka ve yaptıkları başkadır. Elde ettikleri bilgiyi biz hayatımıza uygulamalıyız. Uygulayacağız diye söz vermemiz lazım. सामने रखना है। Allah-u Teala'nın bu sözünü daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki ya eyyühellezîne âmenû lema tekulûne mâ lâ tefalûn. तुम वो बातें क्यों कहते हैं? Ey müminler, ey inananlar, siz yapmadığınız sözleri neden söylüyorsunuz? तभी जलसे में Bu शामिल होने के sözlere मकासद dikkatimiz kalırsa o zaman bu celsaya katılmanın तभी वो gayeleri tamamlanacak. मकासद हासिल होंगे O zaman जिनके हसूल के लिए kalıcı gayeler elde edilecek ki onları elde etmek için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizden biat sözünü almıştı. O zaman biz celsanın bereketlerinden mustakil bir şekilde istifade edenler olabileceğiz. इस्लाह की तरफ हमारी तवज्जो रहेगी। O zaman kendi islahımıza dikkatimizi edilecek ve kendimizi muhasebe edeceğiz. हम नेक O zaman काम करने çocuklarımızın önünde biz hayırlı örnekler ile süreceğiz. इस्लाह का जरिया भी बन सकें। Çocuklarımızın islahının vasıtası तभी haline हमें अपने geleceğiz. मतहतों और ज़ेर असर अफराद की रहनुमाई का Kendimizin altında çalışan insanların hakkını dahi vermeye dikkatimiz dahi çekilecek. का हक भी अदा करने वाले बन सकेंगे। Tebliğ hakkını dahi verenler olacağız. जो हम में से हर एक İşte ने bu अंजाम büyük दे। bir iştir. Her birimiz bunu yapmalıyız. लेकिन इसके मयार तभी कायम हो Ancak सकते हैं bunun yüksek seviyeleri जब पसंद elde edilemez. अपनी खूबियां देखने के बजाय İlla ki kendi güzelliklerimize bakacağımıza, kendi eksikliklerimizi yok etmedikçe bunlar elde edilemez. रसूल के लिए बेचैन Biz Allah-u Teala'nın mağfiretini elde etmek için rahatsız olursak ancak o zaman bu gayeler elde edilecektir. ताला उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ne zaman biz Resulullah ve Allah-u Teala ve onun Resulünün buyruklarının önünde boyunlarımızı eğeceğiz. Ancak o zaman bu gayeler elde edilecek. İtaatin en güzel örneklerimizi süreceğiz. Ki orada bahaneler ve özürler olmasın. फरार के Aksine
Orada kaçış दीवारें खड़ी हैं, yollarının önünde duvarlar serilsin, उजरों के रास्तों पर örülsün. दीवारें खड़ी हैं, Özür yollar etrafında duvarlar और ये मयार bulunsun. हासिल होगा जब हम Ve bu gaye ancak o zaman elde edilecek. Ne zaman ki biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatına और ख्वाहिशात को ve kendi cemaatinden beklediği sözleri kendi arzularımızdan daha üstün tutacağız. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın arzularına göre sıdık ve vefanın, doğruluğunun, vefanın örneklerini ileri süreceğiz. Bizden ne istiyordu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam? Bir yerde der ki daima sözünüzü ve yaptığınızı doğru tutun ve birbirine uygun tutun. Nasıl ki eshablar radıyallahu anhum kendi hayatlarında bunu yaptılar. Aynı şekilde siz dahi doğruluğun en güzel örneklerini gösterin. Hz. Ebu Bekir Sıddık'ın örneğini daima gözlerinizin önünde bulundurun. Kısacası biz ne zaman bunlara dikkat edersek güzel örnekleri görebileceğiz. Hz. Ebu Bekir Sıddık'ın örneğinden bahsetmiştir Mesih Maud Aleyhisselam. Kendi hayatında doğruluğun ve vefanın örneklerini görüyoruz. Orada yüce bir şan görmemiz mümkün. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah-u Teala bana ilham indirmiştir. Ben peygamberim. Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh hiçbir soru sormadan dedi ki ben sizin Allah-u Teala'nın peygamberi olduğunuzu kabul ediyorum. Hz. Resulullah buyurdu ki dini ihtiyaçlar için para lazım. Müminler kendi malından dini ihtiyaçlar için mal vermelidirler. Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh evinin bütün malını getirerek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna sundu. Hz. Resulullah dedi ki kafirlerin zulmünden dolayı şimdi savaş emri verilmiştir. Karşılık vereceğiz. Onlar aleyhinde kılıç kaldırmam emredilmiştir bana. Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh kılıç ile geldi, ben hazırım dedi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye barışı zamanında kararını değiştirerek kendi menşeini, kendi arzusunu beyan etti ve dedi ki savaşmamalıyız ve barış yapmalıyız. Herkes rahatsız oldu. Büyük eshablar vardı o zaman. Bazıların yüzleri buruştu. Bu ne olmaktadır? Fakat Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dedi ki doğrudur. Barış olmalıdır. İşte bu örnektir ki bunu gözlerimizin önünde bulundurmayı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam cemaatinden beklemiştir. Bu örnek gözlerimizin önünde kalırsa o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beklentilerini tamamlamak ruhu aramızda kalacaktır. Biz bunu görüyoruz ki bir celsada Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın arzuları ve beklentilerine tam insanların ona uymamaları neticesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar eziyet duydu ve nasıl onlara öfkelendi bunu gördüğümüz zaman biz rahatsız oluyoruz. Onun için bugün biz eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesinin bir parçası haline gelmek istiyorsak o zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın her sözüne labbeyk diyerek ilerlemeliyiz. Ben varım diyerek kendimizde manevi bir inkılap yaratmaya çalışmalıyız. Ve kuvvetli bir şekilde bunu yapmalıyız. Ki onun en iyi örneğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları Hüneyn savaşında göstermişlerdi. Çünkü bu his olmadan biz boş işlerden uzak duramayız. Dünyanın hirsinden de kurtulamayız. Kendi nefsimizi de ıslah edemeyiz. Celsaya katılmanın ruhunu da anlayamayız. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini de anlayamayız. Aramızda İslam'a hizmet etmek hissinin gerçek ruhu dahi bulunamaz.
Hüneyn Savaşı'nda ne olduydu? उस वक्त Hüneyn Savaşı'nda इस्लाम की तारीख में उस वक्त o zaman इस्लाम की तारीख थी उस वक्त तक İslamiyet'in tarihinde, o güne kadar İslamiyet'in tarihinde İslamiyet'in ilk ordusu vardı तैयार हुआ था और जिसकी तादाद ki düşmanların önünde लश्कर की तादाद से önüne çıkmıştı ve düşmanların ordusundan sayıca fazlaydılar. हुए थे Ancak o orduya katılan अक्सरियत kişilerin की çoğu कुर्बानी की रूह को müminin fedakarlık ruhunu आशना थी। anlayan değil idiler ve onu anlamıyorlardı. 4000 तीरंदाजों ने Düşmanın 4000 ok atanlar hikmetli bir şekilde birdenbire ok atmaya başladılar. और कुछ लोग Bazı zayıf imanından dolayı bazı kimseler atlarının sendelemelerinden dolayı और इस्लामी sağa sola kaçmaya başladılar ve İslam ordusu dağıldı, और हाँ हजरत darmadağın oldu ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 12 साहबा के साथ yalnız मैदान जंग में रह गए 12 eshabıyla birlikte orada savaş meydanında kaldı. और अपने कदम पीछे नहीं हटाए Ancak kendisi बावजूद ayağını geri çekmedi. कि हिकमत का तकाजा ये है Herkes fikir veriyordu ki hikmet istiyor ki लश्कर को biz जमा geri किया। gidelim आपने फरमाया, ve ordumuzu toplayalım. खुदा Resulullah से dedi ki मैदान जंग से Allah-u कुछ नहीं Teala'nın peygamberi savaş meydanından asla sırtını çevirmez, döndürmez. Abbas radıyallahu anh Kısacası Resulullah bu zamanda Hazreti Abbas radıyallahu anh ki onun sesi yükseldi, ona dedi ki yüksek idi, Ansar'a खुदा का रसूल çağır ve de ki तुम्हें बुलाता है Allah'ın Resulü sizi çağırıyor de. जगह बड़ी Hazreti Müslim Maud bunu dahi bir yerde en güzel bir şekilde beyan etmiştir. Yalnız Ansar'a niye çağır dedi. Onun birçok sebebi vardır. Fakat bir sebep şuydu ki yenilginin sorumlusu Mekke'nin bazı kimseleri idiler. Onlar muhacirlerin dostu idiler. Onun için एक हल्की सी रंजिश भी मुहाजिरीन को küçük bir azarlama vardı, böylece muhacirler azarlandı. Siz kendi dostlarınızla birlikteydiniz. Şimdi bugün yenilgiye uğratamayız. Biz fazlayız. अपनी हम कौमों पे Kendi akrabalarınıza güveniyordunuz. Kendi kavminizden dolayı. İşte bundan dolayı bütün bunlar bu bakımdan yaşandı bu yenilgi. Yalnız Ansar çağrıldı. Ansar diyorlar ki bizim kulağımıza Hazreti Abbas'ın bu sesi geldi. Allah-u Teala'nın Resulü sizi çağırıyor. मैदान जंग की तरफ मोड़ने की कोशिश Daha önce dahi biz atlarımızı geri döndürmeye çalışıyorduk जादू किया savaş meydanına. Fakat bu ses o kadar sihir yaptı ki yeni bir his uyandı. Bizim bedenimizde bir kuvvet oluştu. मोड़ सकी Ve atlar geri gidenlerle birlikte geri geldiler atlılar. मोड़ने के लिए तैयार नहीं थी Fakat atlar geri gelmeye hazır değil idiler. Bütün çabalarına rağmen उन सवारियों की o गर्दनें atlılar तलवारों से काट दी o atlarının onların boyunlarını kestiler kılıçlarıyla ve koşarak savaş meydanına geldiler. या रसूलुल्लाह लबैक Ve labbek ya Resulullah labbek diyerek बस ये orada लबैक कहने की toplandılar. रूह है İşte bu labbek diyenin demenin ruhudur ki bugün bizler dahi इसे समझना चाहिए bundan istifade आज etmeliyiz. भी खुदा ताला का Bunu anlamalıyız. Bugün dahi Allah-u Teala'nın राशि के साथ bir peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçek aşığıdır. Bizi çağırmaktadır. कि अपनी इस्लाह की तरफ तवज्जो करो Kendi islahınıza dikkat edin der. जलसे के मकासद को हासिल Celsaya geldikten sonra celsanın gayelerini elde etmeye çalışınız diyor. तकवा Günlerinizi takva ile और जिक्र ve ilahi aşkla geçiriniz. Ve zikri ilahiyle geçiriniz. कुर्ब Bu इलाही üç gününüzü हासिल करने Allah-u का Teala मुस्तकिल जरिया बना लो yaklaşmaya नफ्स çalışınız. के Müstakil bir सर्किश घोड़ों की hayatınızın bir parçası haline getiriniz. İsyan eden atlarınızın boyunlarınızı kesmeye çalışınız. Bugün zamanın imamı हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ve इत्तिबा İsra edici ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabi olarak gelecek olan tabi peygamber में जो हमें हमारी अमली हालतों bize bizim ameli durumlarımızı
düzeltmeye davet ediyor. O zaman bizim dahi labbek diyerek onun etrafında toplanmamız lazım ve bizim farzımızdır ki toplanalım. Bugün kılıç savaşıyla çağrılmamaktayız. Nefs cihadı için biz çağrılıyoruz. Ki bunda başarı bütün dünyadaki İslamiyet'in bayrağını göndermeye sebep olacaktır. Onun için kardeşliğin ve dostluğun yeni seviyelerini göstermeliyiz. Zuhud ve takva basamaklarından yukarı çıkmalıyız. Tevazu göstermeliyiz. Her amelimizle doğruluğu göstermeliyiz. Eğer bu İslamiyet için can, mal, vakit ve saygımızı ameli bir şekilde bunu göstermeliyiz, feda etmeliyiz bunları. Zikr-i ilahi yapmalıyız daima. İbadetin en yüce örnekler vasıtasıyla Allah-u Teala'ya yaklaşmaya çalışmalıyız. Kısacası bu 3 günde Kadiyan'ın celsaya katılanlar tabi ondan istifade etsinler ve her nerede diğerlerde de celsalar varsa onlardan bir tanesi Amerika'da West Coast celsası vardır. Batı sahili, sonra Mali'de celsa vardır. Nijer'de celsa vardır. Nijerya'da celsa vardır. Senegal'da celsa vardır. Ivory Coast, Fil Dişi sahilinde celsa vardır. Ve her yerde celsaya katılanlar bu günlerden istifade ele etsinler, feyiz bulsunlar. Şimdi ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı yazılarını sizin önünüze koymak istiyorum. Bazı konulara bizim dikkatimizi çeker ki Allah-u Teala'nın Resulü bizden istiyor. Mesih Maud Aleyhisselam der ki cemaatin birleşik ve sevgisi konusunda birçok defa söylediğim birleşin ve içtimai gösterin. Allah-u Teala Müslümanlara bu talimatı vermişti. Tek bir beden haline geliniz yoksa kuvvetiniz yok olacak. Namazda birlikte durmanın emri şu bakımdandır ki aranızda birlik olsun. Birinin takvası ötekine girecek. Böylece eğer ittifak olmazsa, ihtilaf olursa o zaman nasipsiz kalacaksınız. Resulullah demiştir ki birbirinizi sevin ve birbirleriniz için gaybane dua edin. Eğer birisi kayıp olarak gayb bir şekilde dua ederse melek der ki senin için aynısı olsun. Ne güzel şeydir bu. Eğer insanın duası kabul edilmezse meleğin duası kabul edilecek. Ben nasihat ediyorum ve demek istiyorum. Birbirinizde ihtilaf olmasın. Ben 2 şey getirdim. İlk Allah-u Teala'nın birliği benimseyin ve sonra ikincisi kendinizde kardeşlik gösteriniz ki yabancılar için bir örnek olsun, öyle bir örnek gösteriniz. Bu deliliydi ki Eshab radıyallahu anh'ın içindeydi. Kuntum a'da'an fa'allafa beyne kulubekum. Unutmayınız. Telif bir mucizedir. Unutmayınız. Aranızdan her birisi öyle olmazsa ki kendisi için sevdiğini kardeşini için sevmezse o benim cemaatimden değildir. O bir beladır. Musibettir. İçindedir. Onun sonucu iyi değildir. Unutmayınız. Buğzun yok olması Medine alametidir. Bu alamet tamamlanmayacak mı? Mutlaka tamamlanacak. Niye sabır etmiyorsunuz? Bu da bir meseledir ki bazı hastalıkları yok edilmekçe hastalık yok olmaz. Benim vücudumdan bir salih bir cemaat oluşacak. Birbirlerinizin adavetinin sebebi nedir? Kibir, bencillik ve hissilik. Bu insanları ben cemaatten uzaklaştıracağım ki kendi hislerine sahip olamıyorlar ve kardeş gibi yaşamıyorlar. Onlar birkaç günlük misafirdirler. Onlar güzel örnek göstermedikçe ben hiçbir sebep kimseden dolayı itiraza girmek istemiyorum. Benim cemaatimde kalarak benim irademe göre değil ise öyle bir insan bir kuru bir dal gibidir. Kesilmese başka ne yapılsın? O su çeker fakat yeşeremez. Öteki dalı da yok eder. Onun için korkunuz. Kendisini muhasebe tedavi eden benimle birlikte kalamaz. Etmeyen.
Allah-u Teala dedi ki Câilullezîne tabauka fevkellezîne kaferu ila yevmil kıyâmah. ये तसल्ली बख्श वादा नासरत में पैदा होने Bu teselli veren söz İbni Meryem'e verilmişti. Meryem oğluna. मगर मैं तुम्हें बशारत Meryem'in oğlu Hazreti İsa verilmişti. Fakat ben size müjde veriyorum. Yesu Mesih adı altında gelen İbni Meryem'e aynı kelimelerle müjde vermiştir bana. Şimdi düşününüz, benimle alaka kurarak bu yüce müjdeye girmek isteyen varsa öyle insanlar olabilirler mi ki nefsi emmarenin derecesinde kötülük yaparlardı? Hayır, asla. Allah-u Teala'nın bu sözüne değer verenler ve benim sözlerimi hikaye gibi kabul etmeyenler, etmiyorsanız o zaman iyi biliniz ki ben tekrar muhatap olarak diyorum benimle alakalı olanlara. Bu genel alaka değildir. Çok kuvvetli bir alakadır. Öyle bir alakadır ki onun etkisi yalnız benim zatıma kadar değil. Allah-u Teala'ya götürür ki beni Resulullah'la bağlamıştır o. Resulullah doğruluk ruhu ile geldi. Eğer bunun etkisi yalnız benim zatımla olsaydı ben hiç etkilenmezdim, endişe etmezdim ve aldırış etmezdim. Fakat burada iş bitmiyor. Bunun etkisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve yüce Allah-u Teala'nın yüce zatına kadar gider. Onun için öyle bir durumda iyi dikkat ederek dinleyiniz. Eğer bu müjdene pay almak istiyorsanız ve bunun müstahak olma arzunuz varsa ve kıyamete kadar kafirlerden üstün kalacağız diye bu müjdenin isteği varsa sizde, o zaman size diyorum ki bu başarıya ulaşamazsınız. Lamame dereceden geçmedikçe, mutmainne mertebesine girmedikçe. Bundan fazla bir şey demiyorum ki öyle bir insan ile alakanız var ki Allah-u Teala tarafından gönderilmiş. Onun için onun sözlerinizi kalp kulağınıza dinleyiniz ve amel etmeye çalışınız. Ki öyle insanlardan olmayasınız ki söz verdikten sonra inkar necasetine girerek ebedi azabı satın alırlar. Sonra diyor ki bizim cemaatimiz bu nasihati daima gözlerinizin önünde bulundurmalı. Şu emri daima gözleri önünde bulundursunlar. Daima bu benim aklıma gelir ki dünyada alakalar kurulur. Bazı güzellik bakımından olur. Bazı aile ve zenginlik para bakımından, bazı güç bakımından. Fakat Cenab-ı İlahi bu konulara asla aldırış etmez. O açık olarak dedi ki İnna akramakum indallahi atkakum. Allah-u Teala'nın katında takva sahibi olan üstündür. Şimdi hangi cemaat takva sahibi ise, muttakilerin cemaati ise Allah-u Teala onu benimseyecek ve diğerini helak edecektir. Bu nazik bir durumdur. Burada duramaz. İki kişi burada duramaz ki hem muttakik olsun hem yaramaz dahi orada olsun. Muttaki orada kalsın ve habis helak edilsin. Ve Allah-u Teala onu bilir. Kim onun gözünde muttakidir, onun için bu korku yeridir. Ne mutlu muttaki olana ve lanet altında ne kadar berbattır. Allah-u Teala bize, her birimize Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sancısını anlamaya fırsat versin. Ve bunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki yalnız celsaya katılanlar için değildir bu sözler. Onlar yalnız muhatap değildir. Dünyada yaşayan her Ahmedi bunun muhatabıdır. Söylediğim sözler. Burada şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Dünyada yaşayan her Ahmedi bu günlerde ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın köyünde celsa bereketleri devam etmektedir. Her Ahmedi zikri ilahi ile ve özel dualarda meşgul kalsın. Özellikle şu dualar Kadyan'dakiler yapsınlar, celsaya katılanlar ve diğer ülkelerdeki celsalarda ki insanlar yapsınlar. Her Ahmedi bu dua etsin. Allah-u Teala bütün bu yerlerde ki nerede bu Ahmediler zorluklar içinde iseler,
Ve şu bakımdan zorluk içindedirler ki onlar Mesih-i Muhammediye'nin biatini yapmışlardı. Bu zamanın imamını kabul etmişlerdir. Allah-u Teala onların zorluklarını gidersin. Özellikle Pakistan, Endonezya, Şam vardır. Ve diğer ülkeler vardır. Orada Ahmediler için kolaylık sağlasın. Onların hürriyetini versin. Oradaki Ahmedilerin. Ve bu önemli bir duadır. Kardeşliği göstermek için bu gereklidir. Bu kardeşlik bizden istiyor ki bu dua edelim. Allah-u Teala bunu fırsatını bize versin, güç versin ki böyle bir dua edelim. Bütün dünyadaki zorluk içinde olan Ahmediler için dua edelim. Allah-u Teala bu fırsatı bize nasip etsin. Amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.